Aphrangsi pini dak kevang media korte atum aphan neli choro parpiklo. Lapen ke dak pini nelitum KSA atum kachingrum. Ladak nelitum angbong kedo Rakesh Terang, Diphu District Committee Secretary, lapen Biswajyoti Teron, Central Committee General Secretary, lapen akehai Bidya Sing Engleng, Central Committee Organizing Secretary, lapen ke Sona Sing Rongpi, Diphu District Committee Secretary, lapen ke William Tisso, Diphu District Committee President, lapen ke Rajesh Timung, Diphu District Committee Games and Sports Secretary. Lasi pini nelitum dak press meet kepa alamthe abang ke lahenlo, kedamtang 2023 aningkan Sri Mongol pen KSA atum alam aputhaksi nelitum pini press meet kepa do. Lasi aphrang ke lapu akehai Rakesh Terang pen le lam pachethan ikna. Choro lo, pini jasemet tongsokot pen media korte kedo-an nangchetong lo kachehang pen achupha pon nangchetong lo aphrangsi choro pajirlo. Lapen nelitum Central Committee kadokave pachini lamlo, nangchetong lo komat ma komat ma. Lasi jasemet pi apotsi pini nelitum labangso apherangke amei kephan nangkok ke, ilitum kedamtang 2023 aningkan 10 tarik, Arkoi achiklo, 2023. Halaso kedamtang aningkan apot, lasi inut Sri Mongol akulat ahempu asopo, Nisanjen pu oso ahok he pen nelitum Karbi Lo Charli Asong, KSA aphan nongnu mate ahok he pen pabodnam tap alangli case nangkepi pen ajok, case nangkepi pen ajok nelitum aphan pinan halaso ahut Karbi Anglong arat sitame chinilo, halaso nelitum aphan case nangpi pen nelitum aphan case nangpidet pen aron ateng pen nelitum aphan nangsailo, lasi a case number abang ke lalo, PRC case number abang PRC 146/2023, Diphu PS case number 05/2023. Lapen under section abang ke 342, 323, 386, 506, 34 IPC. Lasi, laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong aphan ahok he pen honey trap pu nangpakoi tap, alanglitum KSA aphan langplot, KSA aphan langplot, KSA aphan chinilor pen labangso nelitum choklem longle akam alanglitum ot langno pu nelitum aphan bidi kelangno pu choklem nangkoi ajoine case nangpi ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke mentun ta nelitum chechak one. Athema nelitum aphan aron ateng alanglitum case nangpidamdet pen nelitum aphan nelitum Diphu court along nangsailo. Laso nangkangsai ateng pensi nelitum pining 2023 aningkan, laso achiklo August 8 tarik abang ke nelitum aphan aron ateng abang court along nangsaisi nelitum aphan judgment abang ke nangpi-iklo. Laso judgment nangpi along abang ke nelitum si ahok he nelitum choklem longle nelitum kechokche kave apotsi halaso arni abang ke nelitum case abang ke hai-iklo. Lasi laso abang nelitum jasemet pet labangso kopi apotsi ahok he pen KSA aphan nanglangplot pensi laso case nangpi ma. Inut alanglitum komatlo la Sri Mongol. Dak akulat chobi chot oso KSA aphan nanglangplotsi nelitum aphan case nangpisi nelitum aphan, nelitum kekap nang, ahok he pen nelitum aphan family harassment nangkepi, nelitum aphan, walo nelitum kachepatu nang, laso along nelitum, walo neli jirlo phirlo hem, family aphan kapasiksak dam, halahai sitame pinan dolo. Laso aputhak along nelitum alangliphan ke lason amonit, KSA aphan langplot abangphu ke dak Karbi Anglong abang ke padolong nangne pusi nelitum KSA pen pudam tangtung. Lapen alangli ke non det de lason kachiplang. Achu malom ta nelitum ta mek hini pen theklongle sitame innu pen arjulong. Bajar malom, komane apiso aphan message pen ke text tap to, message pen pipine kachorjut tap to, message pen kacholo ta kepu tap, lahai arloso alam ke komane apiso aphan kelo tap lahai pen ta alangli inut Nisanjen pu oso ke halaso dak ghotona ta nelitum inut pen arjulong, kale bajar malom abangphu abangphi dokan abang akulat atum si nangthanlo, areng keso ta dolo. Lasi lason amonit aphan dak Karbi Anglong akiter aker aphan biponverlo pute kosonlo lake. Komane kevangji alang, alanglitum ke poisa tangka dokok, alanglitum ke poisa maha, alanglitum inut a-business a crorepati dokok tahai. Sitame lason kematha pen ilitum Karbi mar, Karbipi aphan ta ilitum angjir aphan chulang lason choklemdetlo pulote langtongji ma. Lasi nelitum abang ke alangliphan kipuji abang ke Karbi Anglong ason akiter, kiter Nissan Jen aoso aphan abang ke bi nangne lapen alangliphan immediate nelitum tame achu tame pu-iklo, alangliphan abang ke dak akula damsi a-license tame lake immediate pen ingthan nangji lapen alangli ke inut dak Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, lake abangphutin Karbi Anglong arat solangdo arat kedo-an ta chinilo. Lasi laso Sixth Schedule area ta alangli ke ilitum aphan nanglangplot, council aphan langplotsi non anta longle nambom, hem building building dokan sitame pangtuibom pulo tangte lake ilitum ke nelitum KSA kedo-an sitame nelitum ke dojoje. Lasi laso abangphu aphan ke neli kachiningri abang ke alangliphan ke neli pamuta pulo prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan prapjin pen nelitum ahin pen nangchiningrilo, alangliphan immediate license ingthan nangji lapen alangliphan ta longle patta sitame alangliphan prapjin pen ingthan nangji. Jongsi ingthanthe pulote nelitum kachesong sitame nelitum deng nangkokpo. Lapen laso abangphu aphan alangli sitame kaprek kaprek laso nelitum kesung keduk ahut kekat do, kekat ahut alangli along komat mane KSA lang, KSA aphan langplot, laso kekat along inut banghini a-Karbi atum involve do. Lapen amen ta chini nelitum pudamde. Alangtum aning oilak ta. Sitame alanglitum, la alangtum aphan pho-or kepidun, alangtum aphan bidi sere kepidun, kepidun emena Karbi aphan ajakong nangpabobdun abang ke alanglitum aphan ta, alanglitum Sri Mongol Nissan Jen along labangso case, a-case along kachirapdun apot bidi sere kepidun apot ta nelitum ke ning oi alangtum aphan ke kachirapdun apotsi nelitum abang ke kachoro thukur vangthu pu abang. Je pini Karbi Anglong mate Karbi akhei akesung keboi along Karbi Lo Charli Asong atum amen pune ta aphi chirire. Lapen det longri kepanahok along kaike tame KSA atum ke mek nojangji pinsi kaike ta karjapdun pinak apotsi chuning kedamtang niphai 10 ningkan 2023 halaso arni jasemet Karbi Lo Charli Asong atum aron re pen adai avepin pen alangtum aphan, ilitum Karbi Lo Charli Asong atum aphan Nissan Jen pu abangphu atum meme hinun karbok pen kechenglok honey trapping a-case, extortion a-case lahai hui nangkapabon abang ke lake neli kepudamji abang ke lalo, ilitum Karbi akhei aphan nangkelangplot pusi kipu. Neli pudam atum. Lake Karbi Lo Charli Asong aphan le kelangplot pu ta kali, lake khei, isi akhei aphansi kelangplot mate kedong rop aphansi nelitum abang ke chechardamlo. Si truth always win pu alamthe asonsi, ahokpet dolo pulote der cheta thek mi phet ame kehai kehai vekji pu apotsi pini angthek abang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong asong japo atum abang ke lake Diphu Judicial Court along pen abang ke nanghaidetlo je Paul Terang, Rakesh Terang atum abang ke adai ave lapen labangso along abang ke alangtum abang ke lake thangnat kechokche ave pusi CJM pen sitame labangso order abang ke ahok abang pidetlo. Je pini pen anpar abang ke alangtum abang ke thangnat tame adai avelo pu abang labangso alam klar abang ke tik paklang pondetlo. Si non ilitum Karbi Lo Charli Asong pulotangte lake isi prestigious organization pinak, isi manpeng kethepik organization pinak, lapen lake isi disciplinary organization pinak apot labangso asong aphan kelangplot pen bidi langno jutang, jakong langno keklem abang ke labang ke ilitum mentune ta chechak un-e. Lapen labangso ajakong langno jutang langno aphan kapavir nangji abidi abang ke lake Karbi Lo Charli Asong atum along fidolo lapen atum labang ke chesik pon pemelo, je kevangji lang apor sitame la Nissan Jen mate la Sri Mongol ahemphu atum aphan abang ke lake aron ateng pen ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke lake ingsai pon nangkokpo, la anchot ta kalilang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council authority atum aphan sitame isi kachiningri mate kaipil kangtung abang ke lalo. Je inut non-tribal amonit mate dak aron re pen kedo longchot atum aphan sitame pini arni aphu, ilitum ephang athak iphu nangkardom longpo abang ke lake alangtum sitame labang ke langdeng nangne lapen alangtum sitame non alangtum komat ajoine si pini arni Karbi akhei aphan nangkelang longpo ma, nangkelang rop longpo ma, halabangso ajakong abang ke lake pebovek nangji. Mo pen sitame pen ningje lo je trading license pen kechenglok Kaprek kaprek aron ri pen dak longle patta kachen, longle kachenam patta kacheselam hai setame, non prapjin pen abangke council atum pen labangke ingthan ponpe nangpo. Lapen ingthan ponpe lang pulotangte la nelitum pen kipu kangtung abang lalo, Nisanjen thakthak kaprek kaprek non Karbi mate non tribe atum do pulotangte alangtum aphan pangrum ponpetsi ilitum abangke against abangke ilitum longle phelang kacheraikom labangso ajakong abang ilitum chehang nangkokji. Lapen ilitum jongdaklo, lake prapjin pen Nisanjen aphan abangke lake aron ateng pen ingsaivek nangji lapen ilitum labangso kangsai longle tik abangke Karbi Lo Charli Asong pen abangke lake sang hekhi lapen ilitum aphan jasemet eman epeng nangkejor aputhak abangke ilitum setame kevangjilang arni abangke alangliphan setame labangso alam hoi abangke pinangkokpo. Lapusi ilitum nangchesiklo. Si pini karju neli dolang putang ilitum nang-arju. Accha, neli si lam nangjulang pamo lang ita neli jelo. Pensi tangka kehang pu alam si halaso dak koi vanlo. Lapen penang an arat atum ke ahok si pinlo. Lapen non abangke nanglitum a-case ke haidetlo. Bonsitame penang an arat atum abangke la honey trapping mate kether kehap pensi tangka kehang pu alam abangsi non pusitame aning dolang, labangso aputhak nanglitum ahin pen kopilo? Mane nangtum labangso alam aputhak klardak alam di rat atum abang question si kopi mana. Neli ithi thini ningje kangtung abang lalo, December tarik 10, 2023, nelitum aphan FIR nangkipi, Nisanjen pu, Sri Mongol Athula ahemphu. Halaso ahut nelitum ko-an kesung keboi kepho nangji an nelitum pholaplo. Laso aphi nelitum ko-an kesung, nelitum aphan alangtum police nangketoi, nelitum latrine loklok si nelitum mek kejang nang, ko-an chiklo chiklo anjo longle sese nelitum, exam top longle sese nelitum, nelitum hem alangtum police nangketoi, kether kehap nelitum aphan, ko-an nelitum exam top longle sese. Lapen ke nelitum aphan ahok le theklong ta alangtum ke nang-ap lamjipo anang. Nelitum terrorist kali. Kopine militancy organization pine nelitum kacherap ave. Nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong. 1959 Karbi Lo Charli Asong mahang thek pen ko-an chesong bom vangbomlo. Lapen dak nelitum kedo-an a-leaders atum tame arnisi vet than tame nelitum Karbi akhei aphansi nelitum chesong pilo. Nelitum kechokche ave apotsi pini arni ke law and order mate la judiciary. Indian democracy ateng pulote la judiciary pen angsong e avelo ma pu neli matha. Lasi bang judiciary ateng, dak court ateng pensi nelitum aphan judgment nangpilo. Halaso nelitum aphan nangpakoi ta penang an amonit atum ta kaningje dolo. Nelitum komane Nisanjen alongsi koror isi tangka demand det, mane nelitum lakh phuke van det, pohai nelitum aphan nangkarbok tap do. Seta labangke ahokpet alam kali. Halaso pen nelitum press meet ta ingine, nelitum ingsamjin pensi nelitum law and order aron ateng pensi nelitum kedam. Nelitum ningkan isi ra chitim nelitum case tame nelitum chedanlo, aron atengsi nelitum dam. Laso atengsi bang judiciary atum nelitum aphan innocent lo, nelitum aphan kelong, nelitum not guilty. Alangtum abangke isi conspiracy klemlo, nelitum aphan thang babe false allegation nangpabon tap. Nangpabon tap nelitum chichinine alam nelitum aphan honey trapping pu nangpabon tap, poisa demand nelitum aphan kether kehap do pusi nelitum aphan aron re pen nelitum aphan alangtum case nangkipi. Seta August 8 arni, 2024 bang judiciary pen nelitum aphan judgment nangpilo, judgment copy ta lahenlo, labangke nelitum certified copy lo, la court pen nangkipi. Laso ateng ke nelitum aphan innocent, nelitum not dak ke not guilty. Lasi dak abangke nelitum le kerem kali. Alangtum case nangpilo nelitum aphan. Seta aron atengsi nelitum klemlo, alangtumsi case keremlo. Case kerem pen, lasi non abangke nelitum council akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan tame nelitum memorandum tame nelitum piji. Memorandum nelitum pipo, trading license tame alangtum aphan ingthan nangpo. Lapen alangtum dak Karbi Anglong Sixth Schedule area longle aron re pen kenang do. Dak kadokave Karbi Anglong rat chini. La highway tame alangtum aphan longle patta tame cancel lap nangpo. Lapen ke non nelitum kachesik do, nelitum aphan aron re pen case nangpabon tappo nelitum kachechak ke. Lasi defamation case tame non kevangji arni nelitum pipo. Ante nangli komo pulo, labangso Sri Mongol mane Nisanjen